እንደምናላችሁ የሳፔሪ አካዳሚ የዩቲዩብ የቪዲዮ ቱቶሪያል ተከታታዮች በዛሬው ትምህርታችን ያለፈው የጀመርነውን የፊዚክስ 12ኛ ክፍል ዩኒት 2 ጥያቄዎችን እናያለን። በዛሬው ጥያቄዎች የምናየው ስፔሲፊክሊ ስለ ፕሮጀክታይል ሞሽን እንዲሁም ደግሞ ከቱ ዳይሜንሽናል ሞሽን ጋር ተያይዘው ያሉትን ጥያቄዎች አብረን የምናየው የሚሆነው። የዛሬው ጥያቄዎች የተመሰረቱት ስለ ዲስካሽን ኩዌስችንስ ከዲስካሽን ኩዌስችንስ 2.5 ነው የምንጀምረው። ሶ question number 1 ጀምረን ቀስ በቀስ ሁሉንም questionዎች እየሰራን እስከ exercise 2.1 እንሄዳለን። So question number 1 ምንድነው የሚለው? As a projectile motion moves in its parabolic path, is there at any point along the path where the velocity ወይም ደግሞ velocity vector and the acceleration vectors A መጀመሪያ are perpendicular to one another ወይም ደግሞ 90 degrees to one another and B parallel to each other ነው ያለው። So parallel ስንል 0 degrees ወይም ደግሞ 180 degrees እንበለው። So ለምሳሌ በየትኛውም ፕሮጀክታይል ሞሽን የተወረወረ ነገር ፓቱ እየወሰደ ሲሄድ የቬሎሲቲው ቬክተር እና የአክሰለሬሽኖቹ ቬክተር በየትኛዎቹ ፖዚሽን ላይ ናቸው? አንደኛ ፓራሌል፣ ሁለተኛው ደግሞ ፐርፔንዲኩላር ሆኖ የሚንቀሳቀሱት ነው የሚለው። ይሄን ለመስራት ከእንደገና ያለፈው ጊዜ ያወራነውን የፕሮጀክታይል ሞሽን ሲወረወር የሚወስደውን የፓራቦሊክ ፓት ከእንደገና አይተን እንይ። አሁን እንደዚህ አይነት ፓራቦሊክ ፓት ይወስዳል እንበል። አት ኤኒ ፖይንት የተወረወረው ፕሮጀክታይል እዚች ፖይንት ላይ ለምሳሌ ሲደርስ ወደ ላይ የሚሄደው ቪ ኦፍ ዋይ አለው፣ ወደዚህ የሚሄድ ደግሞ ቪ ኦፍ ኤክስ አለው። አት ኦል ዘ ፖይንት ላይ ወይም ሁሉም ፖዚሽን ላይ ደግሞ ግራቪቲ አለን። ይሄ ማስታወስ አለብን። ስለዛም ስለ አክሰለሬሽን ስናወራ በፕሮጀክታይል ሞሽን ውስጥ ሁሉ ቀን ማስታወስ ያለብን አክሰለሬሽን along the x axis 0 ሲሆን አክሰለሬሽን along the y axis ደግሞ ከg ጋር እኩል ነው። g ወይም ግራቪቲ that is 9.81 meters per second square ማለት ነው። ወይም እኛ አቅል ነው 10 meters per second square የምንለው ጋር እኩል ነው። so acceleration along the y axis ወደ ታች that is በg የሚንቀሳቀስ acceleration along the x axis ደግሞ የለንም 0 ነው because the summation of the force along the x-axis 0 ስለሆነ። ስለዛ ምንም አይነት force along the x-axis ስለሌለን force ደግሞ of course የማስና የacceleration ብዜት ስለሆነ as long as the force does not exist then acceleration must be 0 or the acceleration in a way the motion must be motion with constant speed ነው ማለት ነው። so accelerationናችን 0 የሚሆንበት because it is motion with constant velocity along the x-axis ማለት ነው። along the x-axis ምንም አይነት change in velocity ስለሌለን acceleration along the x constant ነው ይታየናል። ስለዚህ ይሄ ነገር ሲወረወር ለምሳሌ v of y ወደ ላይ ሲሄድ at the same time ደግሞ ወደ ታች የሚንቀሳቀስ g ይኖረናል። ከዛ suppose አሁን የተወረወረው ነገር h max ላይ ይደርሳል። this is our h max ላይ ሲደርስ v of y ቫልዩ እዚህ ጋር 0 ሆኖ እየጨመረ የሆነ ማክሲመም ፖይንት ላይ ይደርሳል። ወደ ታች ሲደርስ v of y። ስለዚህ እዚህ ጋር የምናገኘው v of x ብቻ while v of y 0 ከዛ ተመልሶ እዚህ ጋር ሲመለስ ወደ ታቻውን የሚንቀሳቀስ v of y ከእንደገና ሴም በሆነ horizontal velocity የሚንቀሳቀስ v of x እናገኛለን። ግን at all the points ሁሉም ቦታ ላይ ወደ ታች የሚስበው ግራቪቲ g እንዳለ ማወቅ አለብን። ስለዛ እዚህ ጋር እንደምናየው v of x ለምሳሌ እዚች ፖይንት v of x is perpendicular to g እዚህ ጋር ካያችሁት while v of y እና g they're anti-parallel ተቃራኒ አቅጣጫ ነው የሚሄዱት። በተቃራኒ አቅጣጫ የሚሄዱ ቬክተሮች አንቲ ፓራሌል እንላቸዋለን። these are anti parallel የሆነ ቬክተሮች ናቸው። ለምሳሌ እዚህ ጋር መካከል 180 ዲግሪ ነው የምናየው። እዚህ ጋር ደግሞ ስንደርስ ለምሳሌ v of y የለንም፣ ግን v of x እና g መካከል ከእንደገና ፐርፔንዲኩላር የሆነ 90 ዲግሪ እናያለን። እዚህ ጋር ደግሞ ከእንደገና v of x ላይ 90 ዲግሪ ስናይ v of y እና g ግን በተመሳሳይ አቅጣጫ ስለሚሄዱ ፓራሌል የሆኑ ሁለት ቬክተሮች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር አንግላቸው 0 ዲግሪ ነው። ስለዚህ ምን የምናገኘው ሁሉ ቀን v of x ሁሉ ጊዜ it is perpendicular to g while v of y is sometimes parallel and sometimes anti-parallel to g ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አይነት ኢኩዌሽኖችን እና እነዚህ አይነት ጥያቄዎችን በዚህ መልኩ አይተው አናላይዝ ማድረግ ያስፈልጋል። እና ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ደግሞ ስናልፍ question number 2 ለምሳሌ እዛው ላይ question number 2 ምንድነው የሚለው? which of the following about projectile motions are true ነው የሚለው። እውነት የትኛው ነው ምረጡ ነው። so which is true አሁን true የሆኑትን የመረጥን እያየን ከነሪዝኖቻቸው ያስቀምጥን ነው የምንሄደው። ignoring air resistance እንደሌለ እየወሰድን that is air resistance is 0 doesn't exist now air resistance ሳችን 0 ነው ማለታችን ምን ማለት ነው የሚለው እስቲ እንይ። now
የትኛውም ነገር ለምሳሌ ውሃ ውስጥ ሲንቀሳቀስ ሰፖዝ ለምሳሌ ውሃ ስትዋኙ የሆነ ኦፖዝ የሚያደርጋችሁ የሚሰማችሁ ስሜት አለ እንዳትንቀሳቀሱ የሚያደርጋችሁ ወይም እንቅስቃሴያችሁ የሚቃወም ነገር አለ ያ እንቅስቃሴያችሁ የሚቃወም ነገር ስትንቀሳቀሱ ከውሃ ፓርቲክሎች ጋር ስለምትጋጩ ያ ግጭት ደግሞ ኦፍ ኮርስ ወደ ኋላ ትንሽ ስለሚገፋችሁ የሆነ ሬዚስተንስ ታያላችሁ በዛው አይነት መልኩም አየር ወይም ስፔሳችሁ አካባቢያችሁ ያለው ነገር በሙሉ አየሮች አሉት እነዚህ አየሮች ደግሞ ከብዙ ሞለኪውሎች ሰሩት ነው እነዚህ ሞለኪውሎች አቶሞች እያንዳንዶቻቸው ማሳላቸው እዚህ ቁጭ ብለው ነው ያሉት ስለዚህ እነዚህም ስትንቀሳቀሱ የሆነ አይነት ለሞሽን ሬዚስተንስ ያሳያሉ ወይም ለሞሽን የሆነ ሬዚስተንስ ያሳያሉ ዳይቀሳቀስ ያደርጋሉ እነዚህ አይነት ፎርሶች ደግሞ እስካለ ድረስ እዚህ ውስጥ ለመንቀሳቀስ የሚያስፈልገን ፎርስ ሊኖረን ይገባል በዚህ እንደ ፍሪክሽን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ለምሳሌ ኤር ሬዚስተንስ ስንል ከፈለጋችሁ ኤር ፍሪክሽን በሉት ለእንቅስቃሴ ያለ ኦፖዚሽን ማለት ነው አሁን እዚህ አይነት ኤር ፍሪክሽን እስካለ ድረስ ይሄ ኤር ፍሪክሽን ውስጥ ምን አርግተን ከእሱን አሸንፈም ደግሞ እሱን በልጠን በሆነ አማውንት ኦፍ ፎርስ እንንቀሳቀሳለን ስለዚህ ኤር ፍሪክሽን እስካለ ድረስ በሆነ ፎርስ ተጋፍተን ያ ፎርሳችን ደግሞ ከኤር ፍሪክሽኑ የበለጠ ፎርስ ከሆነ ቀጥታ አክሰለሬት እያደረገን እንንቀሳቀሳለን ሶ በዚህ አይነት መልኩ ኤር ፍሪክሽን እስካለ ድረስ እኛ የሚገፋ ነገር አለ ስለዚህ ኤር ፍሪክሽን ካለ እዛ ውስጥ ለመንቀሳቀስ በዛ ወይም በእንቅስቃሴው ዳይሬክሽን የሆነ ፎርስ መኖር አለበት አይደለ ያን ፍሪክሽናል ፎርስ ኦቨርካም ለማድረግ ስለዚህ ኤር ሬዚስተንስ ካለ የሆነ ፎርስ አለ ኤር ሬዚስተንስ ግን ከሌለ በዛ አቅጣጫ የሚያንቀሳቅስ ምንም አይነት ፎርስ የለም ነገርየው ደግሞ ሲንቀሳቀስ በፕሮጀክታይል ሞሽን ወደ ላይም ወደ ሌፍት ወደ ራይት እንፈልጉት ከፈለጋችሁ በሆሪዞንታል ሞሽን ስለሚንቀሳቀስ በዚህ ሁሉ አቅጣጫ የሚደመር ምንም አይነት ኤር ሬዚስተንስን የሚቃወም ፎርስ የለም ስለዚህ በኤክስ አክሲስ ያለን ፎርስ ዜሮ ነው ማለት ነው ካስታውሳችሁ ደግሞ ቢካዝ ፎርስ የማስና የአክሰለሬሽን ብዜት ስለሆነ ይሄ ፎርስ ዜሮ ከሆነ አክሰለሬሽናችንም ዜሮ ነው ስለዚህ አክሰለሬሽን along the x axis ዜሮ ነው ማለት ነው አክሰለሬሽናችን ዜሮ ደግሞ ማለት change in velocity along the x axis ዜሮ ነው ስለዚህ u of x is equal to v of x u of x is equal to v of x v final v of x ለምሳሌ ስለዚህ በኤክስ አክሲስ ምንም አይነት የቬሎሲቲ ዲፈረንስ የለም ወይም የኢምፐልስ ችግር የለንም ግን እነዛ ስንል በሁሉም አቅጣጫ ምንም አይነት ፎርስ የለም ማለታችን አይደለም አስታውሱ there is gravity አንድ ነገር በፕሮጀክታይል ሞሽን ያን ፓት የሚንቀሳቀሰው ወይም በዛ ፓት የሚሆነው በሆነ አንግል ተወርውሮ በዛ ውስጥ በግራቪቲ ኢንፍሉዌንስ ብቻ ስለሚንቀሳቀስ ነው ምንም አይነት ፕሮፔለንት የለውም ብለናል ፕሮጀክታይል ሞሽን ምንም አይነት የሚገፋው ፎርስ ከሌለ ድረስ እዛ ላይ ኢምፓክት ያለው ወይም ደግሞ አፕላይ የሚደረገው ፎርስ ግራቪቲ ብቻ ነው ስለዚህ ግራቪቲ አለ ግራቪቲ ደግሞ ሁሉ ቀን አቅጣጫው ወደ ታች ወይም ወደ መሬት ሰርፌስ ስለሆነ ወደ መሬት ሰርፌስ ወደዚህ ስለሆነ ወደ ታች የሚንቀሳቀስ ፎርስ አለ and that is mg ስለዚህ force along the y and ሌላኛው መልኩ ደግሞ the force along the y axis is equal to mg so mg የሚመስል ወደ ታች የሚገፋ ፎርስ አለ ስለዚህ ኤር ሬዚስተንስ የለንም along the y fx 0 ነው along the x fx 0 ነው ግን along the y mg ፎርስ አለን ስለዚህ ኤር ሬዚስተንስ ከሌለ ድረስ number 1 ምን እንደሚለው a the horizontal and vertical motions are independent this is true ይሄ በጣም አስፈላጊ የሆነ principle ነው that is motion along the x axis and along the y axis they are independent እያንዳንዱ ሞሽን ለየብቻ ለይተነው አናላይዝ ማድረግ እንችላለን ለእያንዳንዱ ስፔሲፊክ ለየብቻ በኤክስ አክሲስ የሚሄደው ሞሽን ዋዩ ላይ በሚሄደው ላይ ምንም አይነት ኢምፓክት የለውም ወይም በዋዩ የሚደረገው እንቅስቃሴ በኤክስ ላይ ምንም አይነት ኢምፓክት የለውም ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ኢንዲፔንደንት ስለሆኑ በቀላሉ ለይተን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ሁለተኛው ቢ ላይ ደግሞ the force on the projectile is constant along the flight that is the force is constant ይላል is this true or false well this is true አሁን እንዳየ ነው this is true we've seen now that the summation of the force along the x-axis is 0 while the summation of the force along the y-axis is equal to mg now gravity g is constant ነው ብለን ስለወሰድን I mean በርግጥ አንድ ነገር ሲንቀሳቀስ ስፔሲፊክሊ ፕሮጀክታይል ሞሽን በተለያዩ ቦታዎች ላይ በተለያዩ ሃይት ላይ ስለሚገኝ g ደግሞ ከመሬት ላይ ባለው ሃይት ላይ ኢምፓክትድ ስለሚሆን the value of g በጣም በትንሽም ደረጃ ቢሆን ቢቀያየርም ግን ያ የሚቀያየረው ቫልዩ በጣም አናሳ በጣም ትንሽ ስለሆነ ያም የሚያክል ኢምፓክት የለውም ብለን the value of g is
constant ብለን እንወስዳለን motion ውስጥ constant ስለሆነ specifically the summation of the force along the y-axis is constant, that is going to equal to mg, and we do not have any force along the x-axis. Because of that, the second proposition, or the second question, is correct. Now, see ላይ ደግሞ ስንሄድ the acceleration of the projectile is constant throughout the flight. That is, the acceleration is constant. This is also true. Remember, we've said that the acceleration along the x-axis is 0, while the acceleration along the y-axis is equal to g. And since we've supposed that the value of g is constant, then the acceleration along any direction is really constant. We don't have acceleration along the x-axis, but along the y, it's g, which is 10 meters per second squared for simplicity. How about the value, the question at D? Now, D says something very interesting. D says that the path, the trajectory ማለት ነው, the path or the trajectory is independent of mass. It is independent of mass. Now, this is true. Now, this is true. The equation of kinematics, if you saw the equation of kinematics, at no point, at no equation, you're going to see mass as a variable. Mass and the variable ሆኖ የሚታይበት ቦታ የለም። ለምሳሌ kinetic energy ስትሉ it is equal to half mv squared ትላላችሁ። እዚህ ውስጥ we have mass in the equation. Mass, by definition, it's a variable. Mass is a parameter. So kinetic energy depends upon the mass, and also depends upon the velocity. Now, እንደዛ ከሆነ እዚህ ሁለቱ kinetic energy depend upon mass and the speed. ግን በየትኛውም equation of kinematics ወይም በየትኛውም equation of projectile ሁሉ እስካሁን የጻፍናቸውን ብታዩ you're not going to see mass. Mass does not impact or does not affect the path of any projectile. What does this mean? Now, this means one thing. እንደዛ ማለት if you have two balls, suppose this is the first ball, I'm going to call it 1 kilogram ቢሆን, and if you have another ball, ለምሳሌ this ball, this is 10 ኪሎግራም ቢሆን ሁለቱንም ኳሶች ሴም በሆነ ኢኒሻል ስፒድ ቢወረወሩ ሴም በሆነ አንግል ኦፍ ፕሮጀክሽን ቢወረወሩ እነዚህ ሁለቱ ኳሶች ተመሳሳይ የሆነ ፓት ወይም ተመሳሳይ የሆነ ትራጀክተሪ ነው የሚወስዱት ነው የሚለው። ይሄን ፕሩቭ ለማድረግ አንድ ቀላል የሆነ ሲሙሌሽን እስቲ እንይ። Now, here I have a projectile. We have a projectile. This is a launcher. የኛ launcher አለ። በፈለግነው አንግል እንዳያችሁት ማንቀሳቀስ እንችላለን። suppose ትንሽ ወደ ላይ አንሳው አንግሉን 60 ዲግሪ ላይ አስቀምጠው። now የሚወረወሩበትን ኢኒሻል ስፒድ ለምሳሌ 10 ላይ ላድርገው። so 10 meters per second. now air resistance ይለንን ብለናል። gravity 9.81 ግን of course ለኛ ለማቴማቲክሳችን እንደተማርነው እንዲቀል suppose 10 ላይ ላስቀምጠው። it doesn't matter. ግን አሁን እኛ እዚህ ጋር የምናየው specifically የማስ ኢምፓክት ስለሆነ የፈለገ ቁጥር ቢሆን ኢምፓክት ያደርግንም። now እዚህ ጋር ማሱን እዚህ መቀየር ይችላል። suppose 1 ኪሎግራም ላድርገው። ከዛ ላንች አድርጌው ፓቱን እኔ ካያችሁት እንደዚህ አይነት ፓት ነው ሰደው ፓቱን አይታችኋል። now የሄደበትን ሬንጅ ማየት ይችላል። እዚህ ጋር አስቀምጬ suppose now 9 ሜትር ነው ሄደው። now ማሱን ልቀይረው እስቲ። ማሱን ቀጥታ 31 እጥፍ ላድርገውና 31 ኪሎግራም ይሁን ላንች ላድርገው። ላንች ሳረጋው አያችሁት ተመሳሳይ ፓት ነው የሚሄደው ምንም አይቀየርም። ስለዛ the mass does not impact or the mass does not change the path or the trajectory of the motion as long as these two values, the angle of projection ለ1 ኪሎግራሙ ለ31 ኪሎግራሙ የተጠቀምኩበት 60 ዲግሪ ነው, it's the same, and as long as the initial speed ለሁለቱም 10 የተጠቀምኩት is the same. As long as everything else is constant, the change in mass does not change anything. So, እሱ አንድ propositionአችን ነው። ስለዛ this is true. Let us go to the next question. Now, question E says, now or simply like choice E says, all of the above are true. That's right. I mean, all of the above true መሆናቸው አሁን አይተናል. So, all of the above are true. So, A is true, B is true, C is true, D is true, and E is true. Now, let's go to the third question. Now, what the third question is,
The third question says, a projectile fired on Earth with some initial velocity. So suppose this is Earth level. It is fired with some initial velocity u. And another projectile is fired from the surface of the moon. So moon, let's choose gray color limit. So from the moon, it is thrown with the same initial velocity. So the same initial velocity. If air resistance is ignored, that is acceleration along the x is 0. Acceleration along the x is 0. It's the same. Which projectile has the greater range? So R on the moon or R on Earth would have the greatest range ነው የሚለው የትኛው ነው ረጅሙን የሆነ መንገድ or የትኛው ነው ረጅሙን የሆነ ፖዚሽን የሚሄደው ነው የሚለው now እዚህ ጋር ስናወራ what we have to note specifically is the free fall acceleration or the value of g of the earth and the moon is different አይደለ ለምሳሌ for the earth we've got a value of g which is around 10 meters per second level. That's g on the earth, while g on the moon ደግሞ እዚህ ጋር ተሰጥቶናል 1.6 meters per second level. Let me call this 9.81 እሺ ትንሽ accurate ለመሆን now እነዚህ ሁለቱ ብታዩ you see that the g on earth is about 6 times larger than gravity on the moon. The amount of gravity on earth is 6 times as much as gravity on the moon. ስለዛ የትኛው ነው ረጅሙ ሬንጅ የሚሄደው የሚለውን ለማወቅ የሬንጅን ኢኩዌሽን እስቲ መጀመሪያ እንጻፍ. We know that range r is equal to 2u squared. Okay, easy shot. So we know that range is 2u squared sine theta cos theta divided for g. So as long as እነዚህ ሁለቱ on earth and on the moon constant እስከሆኑ remember theta the same ነው ብለናል earth እና moon የተወረወረበት initial speedum the same እስከሆነ ድረስ r depend የሚያደርገው value of g ላይ ነው. So the range is inversely proportional to g. So if the value of g is very large, the range would be smaller. If the value of the gravity g is very small, the range would be big. Now, so r on the earth divided for range on the moon must be 1 over g earth ሲካፈል ለ1 over g of the moon. But so ይሄ ማለት በቀላሉ ratio ብትሰሩት reciprocal ስለሆነ ላይ ስለሚይዘው r on earth over r over the moon is equal to g on the moon divided for g on earth ነው የሚሆነው. ግን previously እንዳየነው we've seen previously that g on earth is 6 times g on the moon. So g on earth is 6 times g on the moon ከሆነ then g on the moon, but we know that g on earth is 6 times g on the moon. G on the moon we get that the range r on earth divided for the range on the moon, when the range on the moon divided by range on earth. Now ነፈልጋችሁ ማለት ትችላላችሁ. I mean መገለባበት ችግር የለውም. So when we do that, we get that r on earth divided for r on the moon is 1 over 6. Okay, so we get it 1 over 6. So what does this mean? This means that the value of the range on earth, or the range that it goes on earth, is on earth is about 1/6 of that on the moon. So range on the moon divided for planet, the range on the moon is 6 times the range on earth. So that's on the moon, the thing or the object travels 6 times further than on the earth. So that's ትልቁ range ያለው moon ላይ ነው. ከእንደገና let us prove this በመጀመሪያው simulation. Now let's pick. So now here this is the value of the earth level. And wait, and screen on. So this is it. Now
ከነገና ልጀምረው so suppose I'm going to choose and 52 degrees random የሆነ value arbitrary የሆነ position initial speed 80 meters per second ሆኖ ይቀር now gravity on earth ይሄው እዚህ ጋር አለ it is 9.81 so normal የሆነ value ነው launch ላርገው so launch ሳርገው pathውን ይውት ይሄን አይነት path ወሰደ ከዛ እዛ ላይ ወደቀ so you can look at the path አሁን እኛ እዚህ ጋር ማለት እንፈልገው የትኛው ነው the farthest የሚሄደው ነው now we've seen ከኛ mathematics that mood ላይ ያለው like ብዙ እጥፍ ነው የሚሄደው ብለናል ስለዚህ አሁን ይሄ ቦታ ላይ በቃን ይችላል so mood ላይ ያለውን gravity simulate ላድርገውና ልቀንሰው ይሄን 1.6 ላይ ላስቀምጠው minimum ራሱ like the minimum is 5 ችግር የለውም ያነሰ gravity ያለው ነገር እስቲ ነው so almost በግማሽ ነው የቀነሰው so let's see launch ባደርገው look የሚሄደው ከኛ mathematics ከሆነ ከearth gravity በግማሽ ከቀነሰ it has to travel twice as far so እጥፍ መሄድ አለበት look at the difference መጀመሪያ እዚህ ጋር ያየነው ትንሽ ቀይዋ ቦታ ያለበት በመሬት gravity ሲንቀሳቀስ ነው የመሬትን gravity ብቻ በአንድ ስድስተኛ ራሱ ትተን በአንድ ሁለተኛ ራሱ ብንቀንስ ወይ በአንድ ሁለተኛ ብናካፍለው ወይ half ቢሆን የሚሄደው distance almost እጥፍ ነው የሚሄደው it travels twice as far away as this one as a result because the range is reciprocally related or it is inversely proportionated with gravity the larger the amount of g the smaller range the smaller the amount of g the farthest it's going to travel so እስካሁን ያየነው specifically ስለ questionአችን equationዎቻችን እስካሁን ያየናቸው መጀመሪያ የጀመርነው 12ኛ ክፍል ፊዚክስ መጽሐፋችሁ ላይ ያለውን ስለ equation of the trajectory አንስቶ ስለ ጥያቄዎቹን አንስቶ እና የመሳሰሉት ፖዚሽኖችን አይተናል ለዛሬው ይሄ ቪዲዮ ይበቃል የሚቀጥለው ደግሞ የሚቀረውን ኤክሰርሳይዝ 2.1 እንሰራለን ምንም አይነት ጥያቄ ካላችሁ ከእንደገና ሄዳችሁ ስፔሲፊካሊ በኮሜንት ውስጥ መጠየቅ ትችላላችሁ እስካሁን ከእንደገና ደግሞ ይሄን ሁሉ በኖት መልክ በፒዲኤፍ መልክ ተዘጋጅቶ የኛ ቴሌግራም ቻናል ውስጥ ታገኛላችሁ የኛ ቴሌግራም ቻናል እንደስሙ ሳፔሪ አካዳሚ ነው ቀጥታ ወደ ሳፔሪ አካዳሚ ሄዳችሁ ማግኘት ትችላላችሁ until next time bye bye